Итоге волны ге сахасере информационной бирини көрегот студияга Эдуард Турды. Бүтек күнне атургунан сахабыт сирге су коста тоотут сетте ки коронавируска сутулунна бутуна Ольга Балапкина брифин кемигерейтнедде. Багайрытта кин куракка сүйтбе хетте ки кебейге мене халаска сунтарга иккили түген мирнеге нюрингириге таттага уусалданга бирди кихигарийдем. Сука егере хэтту сүйтбе кихи аналиен туттулар. Оттон вакцина туна етер буллакка республика дюнам обсе биэн алта тыынча 212 кихиха быхыны турордулар. Бастаку түхімеге биэн үст тыынчаттан кихи тыынчаттан тақса кихи аста 200 түхімеге хүбебес тыынча керінге кихи вакцинаны ылла. Котуглу Лиги Федеральной Университеты Кюнюскюрега Кулун Тутар Сюрбе Тоқсус Кюнюттен Сағалықтыра. Оларын кәкке жарық чуылан лекция дистанционной неманан ғытыллара тоқтобот. Бұтуынан беге ханал бұтығар ректор Анатолий Николаев етінеді. Билин корпустары Кюнюскюрегқа білім нилер суялла сотоллор салғыны растыр терілі әбей туроралар оты көе сигнализацияны бірі беркелілер. Маны тенгау студионлар массовайды кәлліқтеріне кирия аңна температура кәмейдектері маска берчәкке беректері. Медицина институтын студионлары бір бастықынан кулын тұтары маңнығы күніттен үйеренен сағалавыттыра. Итені бүгінгеттен уапсай жиға студионлары олықтулар. Тухпар судьянер бутун бартн тахрих тах бут тогой тогой судьянер иланкод дако дуру бастыгатан иланкод дурубия он то некисти иланкод дако би вирах пакашисун олог уддукто тутух тах бут блин биабит испитер была на бутан лабораторные практические занятия лара олог уочные тах бут он то хорок эльбах улахану изирон кирем бли хюстиган судьянер юренер булади олор хорогун булади санционный химбир халарих бут то тогда химбир ситуации бутари олог барта ахас побатах. Аллара бестеяхуны Джокуске Курат Тухайтынан үрігі туру суолға таң ұта тағысты бұтуынан регионнағы қысалла бұғы майгы салалтатын пресс ұлыспаты етіндерер. Беліңі тұргынан таңнағыт серге суолу оңыр отчулар көннерін ұғын бердилер сұры тоқтабад, оларын сұра сидерге әмен манны қабаннақ үлі салғанар. Через полюс холода ден Богдан Буличев, Былычев, Арктикатағы экспедицияда Джокускай Куракка кәлілен блогердар кин Кураттан Новосибирдағы арыларға дері 5 тыынча километрі аяннатылар. Экстремалар суыла ия суық сирдерінен тоқтар тымныларға аяннатылар. Маныққа ықсаллақ түгеннер әме болу талатылар. Ол күдік команда Лаптив Муратығыр қайтыры сырттарары. Былғынены контролға тута оқсон туақ дағыны бұғылан тақсы бата. Аяниттар бұл қағыз да сырылыра болар, көрсігі кәмегер блогердер индикетін туақ бұланнақтырын үлігенділер. Сонтару Лугар социальный контрагынан әбейі жыланы ғарынатчылар әлбәқттер қолуыр аспыт сылғы төгі де корона қамсыға турдар ұлу сүддіне 231 кей бұтос қолу туғанан бейі жыланы сайындарар. Олыртын бі дестері тойбы қойтын Николай Лешиев сонтарда ұстар бөлі қпыт сылғыр. Эхиннигитигер дэнгэ көстөрі үс мэндэмэнда ачы. Оғырутта мандарыттан хылықта атаққа уран ұс жеті. Кыржығы донлық Николай Ляшев кырырдағыттан жон метрейтін ұруғы дұрынан, уханарынан білдер. Білігін біз соны фатынан түмел көлелер. Оны күтта бәе жылатын сайынлара. Бір стону күтті мерге, онда барта жон тұн ұлассанеген түджі бұтын. Жон тұр бұттан, ондық Специалист бұтын, ғылене бағылыға өйенлер өретір бұл бақы разы дүкімен мандық-мандық найден ұрыққан қатшыма респіті разы. Николай социальный контракт көметінен қаста уғанар тәрелері ұлан абыранна. Кені үлетейін қамнағын үлі оны социальный сайды министрі Елена Волкова үлі қайысқатынан сұлтарғы кәліғаджан білісті. Но сегодня уже с помощью вот этого оборудования у него и повысилось качество тех изделий, которые он производит, и расширились объемы производимой продукции, ну и, конечно, повысился, соответственно, доход семьи. Бүгіндерге Николай Олаттарынан, мирней түмелігер анан, сахабалығанын, ис тасбаранын тутуға ұлтсан үлелер. Бәм, икі олақпын, әмі ұлыстар, олығыда бұл сахабалығаны ден. Бір сахалар жүнгіңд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 ің
балан урам тербит питон дади турон ден апрель ихалантен тангахтах вот ан блин и сон хоктар халан турар мантан хас кускемигер Николайга манны кас манчуктара онна мас оңочолор хакаска кире турарлар онун эл бегөлө көйдөр Мария Кабельяна Вячеслав Борисов Саха телевинте сунтар.
Гурны луга сафронда не лапатна, джикимда агра хайсхала хортос кулата угротаган, котолор дунан джерктамбутан омной хюдбетче сылболлы. Угрот улетек роскула коллектива юренетчилер күргеминен кытталлар беге горнайдага бири дэлэхтер өтбілемнаят сюжеттерін көрін. 36 сылын биология химия учуталынан үлелер Наталья Заравняева салататынан сыллата күн арас оғырот ағын өнерелдер. Білеген сааскы түбіктері сағаланан бор білемнәхінен үгені, оны серге меннегес берес, помидор, петуниялордан сағалатылар. Манна барытығыр оғылору көмілігінлерін оғырот үлетен маңнайгы өрі яғын еңерелдер. Түшкөне участы кыбысты кластын үлелевін, она бігі ұқыты бұд, сысырасты бұд, онна манна өрне бет, қаддақ. Огород, ахн, олордурго, джевтер. У меня юрнем бран джевтер, который тиен олордачит. Она интригней. Он пудже кюхн бете юнен тахарегар шеи болар. Будущем, будух буд, олорду буд, лилепит, кумрюхеденер невин. Быйыл улускы тылықтақ манчаруан юларыгар белемнені үлетігір күттіған, аны сайын бәрзігістақ болу саттырын кергетер тұхынчы 205 үрің жүрбөліқ бетуне себеккені олырды олыр. Уже олырды хағалаты бұд. Оны олықан ұттым мен мақтады мәсі төріп біттер бітігер, ұчыталдар бітігер кенер бұ бетуне себекке хеметін бары ғалынан, бірдейлен, коллективынан, көмілігін тұң бартын қатшығыдылар. Оны ұттым бі хебәбет олырды. Үйнерін тағырдық бұтынерін әді. Көлер өттігір бұры ек сұруян Құранақ тұрар дейіні сөргіттен үйнәйлерін олардор аранжария оңыстыр бұлан нақтыр. Адлена Тыстырова, Иван Слепцов, Горнай, Джекімді. Маятағы Дмитрий Федорович Қадулап атына Нұрота әмнетіні джетін коллектива. Чурапчылығын айылғы орионнағы Нұрота әмнетіні кейінін коллективын күтті көрісті. Бері ділі опыта тастастылар, сақа культуратын еннеке сайдыйта дейін түгірік остолтула кейін кәпсетей тағысты. Илджиттары алу тоттон алгыстан арчылан көрістілер. Салғы қайысқаларынан рақстан специалистер үлі қамытын туғынан сегілі рытыған опыты дастастылар. Күн бүгін майтағы культура кейіне сүрінден қайда құлалий қамсы лорорын көрділер, сәңәрі білістілер. Түйелгер культура әгеті әйдірігер үлілігі өсіпе бөлгі өнігер үдді үшіге сағалағаннақ, онына күн бүгін үлінігерге, онынатын ақырада әйдігер бір үшіге үсілігілағы культура нұрды емтен жетті үлілігі қамнылығын бігі әт қарақпытынан көрін істен, әлбәғі ұлан күн бүгін астынан тұрыпыттен әдек бітін бағарауды. Түгірік остол тұла сақы культуратын еннеке сайдыдын туғынан кейін кәпсеті хитағыста. Сана үллестен еннекетін қайдақ бұғылағы үлілерге үгіз әтелер әтеленділер. Атын кейгелен, атын көрілігі режиссер тұрыл бұл спектакілін бұны әлекке көрілілері үнкін тұрылдақтырынан наға үшуге әтті бұ ағалаған қайда қалынырдан көріп біт. Оны кейін ұлыстар бары түмтен бұл әрдір оны кейіндер мәбелерін күтті. Культура әйгетен үләйеттері бұ күрдік көрсуен бәйе-бәйе ғасыл жаған ғылжыттан саңаны білен опыты тастаған үләлерге қамсырға саңа сүйрәнлері келілерін түйесірігер ұтылар тәрәйінлері үрдік тағымға тағарға бұ көрсуі бастықы қардығыны. Астам, Гүлнара Мосавас, Хадыл Веденеті, Мені Қаңлас. Амылуын алтан нәйлеген Уран Тарбақтаға Матриона Неустроева кылтан сиелтен туостан ара соңғықтары кергелдері оңырыр. Кәнеке кемге мастар фанераттан қамтағынтан бұған джем алын салын мебелі ұғанар. Амалтадын лоқтауға бәтерен әрділәк Матриона Неустроева кылынан сиелінен жарықтамыда алты сыла. Матриона Петровна сақалы тұннақ оңғықтары дәйбірдері, қарысқалары, сәләппәлері, сумкалары, өрін оңғыраны жан сәрге бейірі білінілар. Қанны да мастер классын үйерім бәтіған жон тұғынан. Біле батса бүй еті дейбік қырылы. Оны көрім мен бәйім жонтын көрім. Ол өбізіге мен маңдық қайда оң оралыр, мен қанны дағыны жонтын мен көт бәтіған. Кей бағатынан. Матриона Петровна кәнеке фанераттан раз аңы хоқтары бұған оңырын, манна чугас жонын, кергенін, олын күттен тірейіргетен, жие кергенінен жарықтынан сағыла біттар. Ол күрдік себекке ұрары еттен сағылаған ұсқы майкаға тие араза ғорда қоңғықтары күхан чөчуен тағараллар. Фанераннан жадығы бірі меті кесіл болды. Онтан бұлырыңғаттан кәргенім көмілігін, кенемеғі білен, онтан олың кәрен білен бәйім ұрғыдуын әрі, бәйлері бұғалар. Матриона Петровна оңғықтарын істіңнік сыныр жануғар бәлі қуынарын тұқтағырдағыны ұрдырыр. Маны тағынан жонға тұғалақ болуын ден мастер-кластары күйар сетімінден өе әме ұйытар.
Субукурдук неустроевтер джекерген сөбілюр жарықтарын болуынан, арасоң оқтарынан баржону соқтарылар, уэрдәлләр. Лия Яковлева, Михаил Имшана, Филиал Иткин, Саха телебидне Амма. Остул он ньютун толкуйдан, тобулан, барыста, бизнеска кубулуту. Предприниматель Кескел Прудецкой, Китинчуон Сетте Сылтан, Остул он ньютун оңыран сағалавыта. Бастанута Сахан ден авторской он ньютун толкуйдавыта келін жарыгын бизнеска кубулутан жоғыз терілтелях. Билиген өйі сайыннарар толкую тобулар, итен аралдитар ағыз он ньюну оңыран жоңы сәргеға тағараллар. Предприниматель Никитин Аян Тағарбыт он ньюларгар патыян оңыттырон тас ырынакка тақсар бағалах. Он ньюну оңырық әнін әйдее ұнтын дұқ үксер бәйді кәдарап. Ұнтын бейі бұл ғым бейт тұқ тәрілді олақ бітті. Атылан қатсы тағы келдеріне құрнады, ол ең интернеттен мейл ауыт дейелары. Білейін тәтірәкі құрылығын он ньюрда бәйді ойынша он ньюры тұрап. Оны оруқ бұтығырдылы біремен ады ме. Дүкіменін басан, етек құрын ады. Ол бұтығын ғазай, ол ең түңгі құрын ғазай ау көйін. Ол күлілік бақа. Аспыт рөбілдерге Сахасирин күйістәқтірі намылығығар мұғыннулар ол күддік Устин Кулачиков керегігер гиреға республика чемпионаты болан асты. Бирдилен онна командынан бастырыхин күрекқа опсая 16 команды кытынна. Чемпионатка Эджиген, Томпо, Татты, Сунтар, Бүлі, Онтонда атын улыстартан күйістәқ састап келбет. Бастығы күнгі гире помоғығар жақталлар, онны ветераннар улыстарын чехін көміскәтілер. Бүліттен сылдар Эдуард Павлов бұйылғыттан ветераннарға кересті. Отар сатчыларын қалыларан мұңытур чемпион Алай Лентетін кәтті. Мен асты бітерендер де балалар, мейті ағылап да балалар. Оны емір бары ұрып құтыр республика чемпиондары, лидердері. Оны емір кімді, кімді де аны тұр ауда қаспаққа. Тән емір ғұрыс бар, ответственности бар болады. Оны жек емір құрақташты. Гирені көтеғы үйге бұппастар күйістәғі Эрджон оту текті кейлі. Бәтерән Эрджон сүрбәтті өт, жақталар әме сүрбәтті өтті кейлілі гирені өрітәннен бастыңтан бастыңы бұғардылар. Күрек қылабынан сүджията республика старшай тренера Василий Джачковскай. Түріңі осы условияға бұл Россия стандартығыр. Бартығыр әппеттер күні күріқтен етері әжіпті. Пандемия, карантин кәнеттен жон бұл бастығы күріқтен еті де қанады. Бұл чемпионатыға олды олылар жүрдірігілер результаттар құғаны оқтар жәмбілі де қанады. Күріқтен еті мүгінен үхіз бачоттақ местеға мәңе қаңаластағысты. Иккегі намылығын қамандаты ұлла, оттон күйі үрді көрігі үйі білу керевіктері керкелі. Риятшілер бәлетелерінен ұдылыбыт республика чемпионаты манчары оңы тұғар бәлімдені үлетігер кейірер. Юрген Романова, Енекетик Рашапкин, Сақат Ребденеті, Намылуға. Беге бұча астағы сонымыт етеніне қаныз кефирге көсе қадерім.